Szanowni Państwo, zapraszam do zapoznania się z moimi strategiami inwestycyjnymi o nazwie ACE Active. Nowe podejście do asset management. Andrzej Stefaniak. Dane kontaktowe są podane w tle oraz w opisie filmu. Pozdrawiam. Witam serdecznie. Dzisiaj o poranku zaczyna się nowa fala bessy z powodu rynku pracy. To jest temat przewodni tego wpisu. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość, a tych wszystkich, którzy chcą śledzić, co się dzieje z Ace Market U po godzinach pracy w biurze, zachęcam do polubienia i obserwowania naszego nowego profilu na Instagramie. Link w opisie i link tam na dole. Zapraszam, zachęcam i zaczynamy. Zaczyna się nowa fala bessy z powodu rynku pracy. Wczorajsze wydarzenia, czyli raport z sektora prywatnego ADP, który był tak fantastyczny, że zaskoczył wszystkich inwestorów, doprowadził do gigantycznych zmian na rynkach finansowych. Warto być tego świadomym, ale oczywiście dzisiaj dopiero po godzinie 14:30 poznamy prawdziwy, właściwy, ten najważniejszy raport z rynku pracy obejmujący różne odczyty i na nim się będziemy koncentrować i to on powinien ostatecznie nam potwierdzić bądź też zaprzeczyć tym wszystkim sygnałom, które były wczoraj wysłane przez wskaźnik ADP. To, co mam na myśli przede wszystkim dla inwestorów, jest ważna zmiana zatrudnienia w sektorze pozarolniczym, czyli tak zwane payrollsy. W czerwcu mają one wynieść 230 tysięcy, minimalna prognoza 110, maksymalna 350, więc widzicie, drodzy Państwo, jak w porównaniu do tego ADP te prognozy są generalnie zaniżone, i myślę, że będzie zdecydowanie łatwiej o pozytywne zaskoczenie, czyli żeby te dane okazały się być wyższe, żeby potwierdzić te wskazania wczorajsze ze wskaźnika ADP. Wczorajszy wskaźnik ADP zdecydowanie, moim zdaniem, mentalnie podwyższył oczekiwania inwestorów, dlatego też przy odchyleniu 35 tysięcy myślę, że będzie łatwiej o zaskoczenie. Natomiast moim zdaniem zadanie dzisiejszych danych jest takie, by potwierdzić te wczorajsze wskazania. Jeżeli zostaną one potwierdzone, to może zacząć się kolejna fala bessy i za chwilę powiem, gdzie dokładnie ona może mieć miejsce z potencjalnym przełożeniem tego zjawiska na wiele różnych klas aktywów. Ale payrollsy to nie jest jedyna składowa. Poznamy także zmianę zatrudnienia w sektorze prywatnym. Prognoza 200 tysięcy, odchylenie standardowe też 35 tysięcy. Zmianę zatrudnienia w sektorze przemysłowym, tutaj prognoza plus 5 tysięcy, odchylenie standardowe 2,9 tysiąca i także poznamy czerwcową stopę bezrobocia, która ma wynieść 3,6%. Jak widzimy tutaj prognozy to jest między 3,5 a 3,8, więc dość duża jest rozbieżność, natomiast myślę, że łatwo będzie tutaj także zignorować te dane z powodu tego, że rynek teraz jest skoncentrowany na tych danych, które pokazują zmianę zatrudnienia i to one są teraz kluczowe. Jeżeli się okaże, że dane, które poznamy, przewyższają prognozy, potwierdzają tendencję ze wskaźnika ADP, to tendencja na rynkach finansowych może być naprawdę bardzo wyraźna. I te dane, które dzisiaj poznamy o godzinie 14:30 mają potencjał do tego, żeby wygenerować ostateczny kształt świec tygodniowym i na pewno tak się stanie. Natomiast wydarzenia z ostatnich godzin już sygnalizują, w którą stronę rynek się pozycjonuje. I pytanie jest, czy ten trend będzie potwierdzony. A jaki to jest trend? Gdzie się zaczyna nowa fala bessy z powodu rynku pracy? Pytanie dnia jest takie, Bloomberg zadaje je i pyta, czy Fed dojdzie ze stopami procentowymi do 6%, a Bank Anglii do 7%. Dlatego też te pytania, które jeżeli się potwierdzą, mogą nam doprowadzić do gigantycznych perturbacji na rynku długu. To właśnie bessa na rynku długu ma być tym tematem, który będzie rozgrywany po tych danych z rynku pracy, jeżeli one potwierdzą te wskazania, które są fantastyczne. Te dane, które poznaliśmy, przypominam, drodzy Państwo, są fantastyczne, ale teraz interpretacja rynku jest taka, że bardzo dobre dane, super dane to złe dane. Złe dane dlaczego? Ponieważ zwiększają prawdopodobieństwo oczekiwań rynkowych na dalsze podwyżki stóp procentowych, a to wcześniej nie było w cenie. Rynek
w ostatnich miesiącach, na samym początku tego roku w Stanach Zjednoczonych wyceniał, że stopy procentowe będą na poziomie 4,75, być może 5. A jak widzimy tutaj po tych danych, które teraz poznam, które pokazują siłę gospodarki, wprost zachęcają do dalszych podwyżek stóp procentowych. Rynek już się teraz zastanawia, czy stopy pójdą do poziomu 6%, a to naprawdę może mieć konsekwencje dla wycen spółek giełdowych, może mieć też negatywne konsekwencje w przyszłości dla rynku nieruchomości, który już pokazuje swoje słabości. No i tak, dlatego nie dziwmy się, że wczoraj globalne obligacje uderzyły najwyższe poziomy rentowności od 15 lat. No i pytanie jest, czy dzisiejsze dane potwierdzą tą tendencję, że zaczyna się nowa fala bessy na rynku obligacji, czyli wzrostu rentowności i spadku cen papierów. Widać to także bardzo ładnie na tym zagregowanym wskaźniku, który już sygnalizuje nam także, że takie wzrosty rentowności, czyli rynkowych stóp procentowych, sprzyjają także wystąpieniu recesji, zwiększają prawdopodobieństwo recesji, o czym będzie za chwilę. Natomiast sygnałem na amerykańskich obligacjach jest to, że wyjście nad poziom 4% potwierdza przejście 9-miesięcznej linii trendu spadkowego i także sygnalizuje obawę inwestorów, że powieli się schemat dla Wielkiej Brytanii, a schemat dla bessy na rynku obligacji na brytyjskich papierach mówi nam, że dynamiczna fala wzrostowa, która teraz trwa na brytyjskich papierach, może być powielana przez papiery amerykańskie i tego się rynek, który teraz obawia. Tą linię bardzo ładnie widać na następnym wykresie. Natomiast, drodzy Państwo, mamy też narzędzie do wyceny tych oczekiwań rynkowych co do przyszłych stóp procentowych. No i zobaczcie, że po tych wczorajszych danych i dzisiaj o poranku w Europie jakoś nie ma przesunięcia implikowanej stopy procentowej względem tych poziomów sprzed wczorajszej publikacji. Naprawdę reakcja rynkowa obligacji jest tak jakby przedwczesna, albo też kieruje nas ku pułapce. Dlatego też te dzisiejsze dane mają takie duże znaczenie, ponieważ jeżeli się okaże, że implikowana stopa procentowa rośnie, to w takiej sytuacji to przesunięcie oczekiwań co do przyszłych stóp procentowych może być duże i naprawdę rynek teraz wycenia maksimum stóp procentowych na poziom 5,44, dając 36 punktów bazowych podwyżek stóp procentowych na listopad tego roku, ale jeżeli te dane także potwierdzą wczorajsze odczyty wskaźnika ADP, to te przesunięcie może już być bardziej wyraźne i jeszcze bardziej zachęcić inwestorów do przeceny obligacji na całym świecie, czyli wywołać implikacje na rynkach, na różnych innych klasach aktywów, o czym będzie dalej. No i oczywiście te zmiany na krzywej dochodowości w Stanach Zjednoczonych, różnice w spreadach tutaj sygnalizują nam już 70% prawdopodobieństwo wystąpienia recesji w amerykańskiej gospodarce w perspektywie następnego roku. Warto być świadomym tego, co pokazuje ten model recesyjny bazujący właśnie na spreadach obligacyjnych widoczny na wykresie w tle. I pierwszą konsekwencją, która jest widoczna na rynku przy zachowaniu rentowności, czyli wyciąganiu rentowności coraz wyżej, jest presja na amerykańskiego dolara. Ten prosty model, który jest tutaj powielający, pokazujący równoległe zachowanie rentowności amerykańskich obligacji versus dolar, indeks dolarowy, pokazuje, że wzrosty rentowności sprzyjają umocnieniu amerykańskiego dolara. Dlatego też, jeżeli dzisiaj rentowności pójdą dalej w górę, to presja na rzecz umocnienia amerykańskiego dolara będzie globalnie silna i może i powinna także doprowadzić do konsekwencji na praktycznie wszystkich klasach aktywów. Czyli zobaczymy, czy dzisiaj euro-dolar, który jest jednak cały czas przyklejony do poziomu 1,09, odbije w końcu w górę, czy też w dół. Natomiast jest bardziej prawdopodobne jednak wybicie dołem z powodu tendencji na amerykańskich obligacjach, których nie wolno lekceważyć, ponieważ wzrost rentowności amerykańskich obligacji powoduje także wzrost atrakcyjności amerykańskiego dolara i to jest główna tego konsekwencja na rynku walutowym. A później przeniesienie tego zjawiska na inne waluty, zwłaszcza rynków emerging markets, ponieważ umocnienie amerykańskiego dolara jest jednym z głównych powodów trendów na rynku, między innymi takim jak polski złoty. No ale także ta nowa fala bessy na amerykańskich rentownościach obligacji powoduje także, że w modelach wyceny spółek giełdowych te wyceny stają się coraz mniejsze, dlatego też wzrost rentowności, taki brak wyceny stóp procentowych na obecnych poziomach
jest negatywnym zjawiskiem dla indeksów giełdowych, więc nie dziwmy się, że wczoraj indeksy giełdowe spadły, chociaż generalnie mogłyby mocniej spaść, natomiast jak widzimy tutaj na wykresach, tylko mamy lekkie na razie cofnięcie na indeksach giełdowych na Wall Street. Zobaczymy, jakie będzie tego przełożenie po dzisiejszych danych makroekonomicznych, natomiast potencjał jest duży. Jednak warto zwrócić uwagę, że wzrosty rentowności amerykańskich obligacji są szczególnym zagrożeniem dla spółek technologicznych, które są najbardziej uzależnione od finansowania, więc skoro to finansowanie jest coraz droższe, to wyceny spółek technologicznych mogą być relatywnie mocniejsze. I tutaj Bloomberg sygnalizuje, że indeks Nasdaq także dotarł z technicznego punktu widzenia do ważnych swoich oporów. Jednak te konsekwencje bessy na kolejnej fali bessy na obligacjach widać szczególnie dobrze na giełdach azjatyckich. Japonia kończy tydzień tworząc świecę o prospadkowym charakterze. Hongkong także zalicza prospadkową sesję, ale szczególnie negatywne zjawisko widać na giełdzie w Korei i ja obawiam się, że takie przełożenie tego, co się dzieje w Korei i w Chinach może być także na giełdę w Warszawie i że jest rosnące prawdopodobieństwo, że zakończymy pod poziomem 2000 punktów ten cały tydzień, ale oczywiście wszystko może się zmienić po danym, które poznamy o 14:30. Jest szansa, że będą jednak negowały te wczorajsze sygnały, dlatego też bądźmy gotowi na każdy scenariusz. Natomiast wydarzenia na giełdach zaczynają sygnalizować obawy o stan rynkowych stóp procentowych, a najlepszą ilustracją spośród giełd takich najbardziej rozwiniętych jest zachowanie indeksu DAX, który jest o krok od wybicia z tej konsolidacji, która od początku kwietnia jest tworzona. I teraz pytanie jest, czy takie wybicie dzisiaj, ponieważ jeżeli wystąpi, to sytuacja techniczna indeksu DAX ulegnie zdecydowanemu pogorszeniu, zachęcając do mocnych i to naprawdę mocnych spadków. Jeszcze raz przypominam relatywną słabość giełd europejskich względem amerykańskich i pytanie jest, czy czasem czegoś giełdy negatywnego nie zaczynają dodatkowo dyskontować w Europie, jakiegoś negatywnego zjawiska. Jeżeli mamy rentowności amerykańskich obligacji, które rosną, amerykańskiego dolara, który ma potencjał do umocnienia, to jest to śmiertelne zagrożenie dla popytu na cenie złota. Warto być tego świadomym. Poziom $1900 pełni tutaj rolę punktu odniesienia. Każde złamanie tego poziomu będzie zachęcało do tego, żeby wieścić dalsze i to mocne spadki, a cena złota będzie zachęcała, by dodatkowo wzmacniać nastawienie prorecesyjne płynące przez zachowanie rynku surowcowego, a najlepiej to wszystko bada cena miedzi i w tym wypadku mamy także punkt odniesienia w postaci ostatnich minimów z końcówki czerwca. Ich pokonanie tego poziomu sprzyjać będzie tezie o tym, że cena miedzi wspierać także będzie negatywne zjawiska na giełdach papierów wartościowych. Cena ropy naftowej żyje swoim własnym życiem. Mówi się o kolejnych ograniczeniach produkcji ropy, stąd też nie udaje się ropie spaść trwale poniżej $70. No i zobaczcie, drodzy Państwo, że wczorajsza fala wyprzedaży ryzyka pociąga za sobą także spadki ceny Bitcoina, więc czyżby Bitcoin znowu zaczął reagować podobnie do tego, co się dzieje na indeksach giełdowych? Na chwilę obecną mamy cały czas konsolidację, tutaj niewiele się dzieje. Zarysy konsolidacji są łatwo dostrzegalne, więc po prostu czekamy cierpliwie na wybicie. No i czas na polskie aktywa. Polskie aktywa, warto zwrócić uwagę na samym początku, dyskontują także wczorajsze informacje z Narodowego Banku Polskiego, z Rady Polityki Pieniężnej. Stopy procentowe co prawda nie poszły, nie zmieniły się, natomiast mamy założenia najnowszej projekcji Narodowego Banku Polskiego o inflacji i tam moim zdaniem ta projekcja sprzyja temu, żeby zwiększyć prawdopodobieństwo obniżek stóp procentowych. Zobaczymy, jak w przyszłym tygodniu ustalą się te wyceny na kolejnych zmian w polityce monetarnej. Natomiast moim zdaniem złoty już wcześniej zaczął reagować na te wydarzenia związane z zachowaniem światowych obligacji i zachowaniem amerykańskiego dolara. Dlatego też mamy takie osłabienie. I jeżeli dzisiaj po godzinie 14:30 euro-dolar zacznie wyraźnie spadać, to będzie to także mocne, wyraźne zagrożenie dla tego, co się dzieje na cenie euro-dolara, ponieważ wzrośnie wtedy prawdopodobieństwo wyjścia nad poziom 4,50. Warto być tego świadomym. Natomiast polskie obligacje
Jeżeli rynek będzie dzisiaj po godzinie 15 po słowach prezesa Glapińskiego znajdzie tam informację, że prawdopodobieństwo obniżek stóp procentowych rośnie, to powinny nawrócić do tendencji spadkowej i widzimy, że ta globalna fala osłabienia światowych obligacji tylko w skromny sposób odbija się na polskich obligacjach wzrostem rentowności. Moim zdaniem perspektywy obniżek stóp procentowych, jeżeli będą utrwalone po dzisiejszej konferencji prezesa Glapińskiego, sprawią, że każda taka korekta, taki podskok będzie wykorzystywany do kolejnej fali zakupów polskich papierów, więc moim zdaniem, jeżeli nie przejdziemy poziomu 6%, to prawdopodobieństwo nawrotu hossy na polskich obligacjach będzie gigantyczne, będzie bardzo, bardzo duże, ponieważ rynek będzie oczekiwał, że jeszcze przed końcem tego kwartału będzie pierwsza obniżka stóp procentowych w Polsce. No i na koniec warszawska giełda papierów wartościowych. Jak już powiedziałem, dla niej także wielkim zagrożeniem są potencjalne spadki euro-dolara, relatywna słabość indeksów DAX, więc tutaj mamy techniczny poziom 2000 punktów, który pełni rolę punktu odniesienia. Każde zamknięcie dnia, tygodnia poniżej tego poziomu zachęci do głębszej korekty spadkowej i moim zdaniem jest na to bardzo duża szansa, więc zobaczymy, co się dzisiaj wydarzy po godzinie 14:30, ponieważ pytanie jest, czy zaczyna się nowa fala z powodu rynku pracy na rynku obligacji, a to przenosi się na amerykańskiego dolara, a później na różne inne klasy aktywów, między innymi także na indeksy giełdowe. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. A tych wszystkich, którzy chcą śledzić, co się dzieje z Ace Market U po godzinach pracy w biurze, zachęcam do polubienia naszego nowego, świeżego profilu na Instagramie. Wszystkiego dobrego, stopy zwrotu dzisiaj, pozdrawiam i do usłyszenia, do zobaczenia po południu.